Talut, ilaq deg ubrid ur ḥemmqet ara, axaṭer neḥwaǧ-iken teddrem. Ma teddrem azekka ad d-tuɣalem, sell azekka ad d-tuɣalem. Axxam-agi d axxam-nwen, d kunwi i d tarwa-s, d kunwi i s-yefkan lǧehd 22 iseggasen-agi. Donc, ṣaḥḥit, tanemmirt-nwen imi d-terzam ar dagi ɣer-neɣ. Xas akkagi, lweqt yetteqqes, d lweqt iweɛren, lameɛna tebɣam akk ad tḥeḍrem i lǧanaza n Ɛelǧiya. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Nemlal-d ass-agi d Lwennas i ɣ-d-yessemlalen, d tin d-iǧǧan Meɛtub Lwennas i ɣ-d-yessemlalen, d tin d-iǧǧan win i s-nettidir ar ass-a i ɣ-d-yessemlalen ass-agi-ni, d tayri i ɣ-d-yessemlalen, d taqbaylit i ɣ-d-yessemlalen. Ad tessawalem depuis tout à l'heure en hommage justement i yemma-s Lwennas. Ass-a azekka l'enquête tella tella. Ass-a azekka aussi mazal nessaram tidet ɣef lmut n Lwennas. Nessaram azekka ad nẓer win i ɣ-yekksen i ddunit-nneɣ Lwennas Meɛtub. Ulac wa yefken ttwab i wayeḍ ass-agi-nni, d yemma-tneɣ akk, d yemma-s Malika, ad tt-nṣebber, netta d yemma-s nettat, d yemma-tneɣ akk seg wul. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣaḥit.